Moin, leve Lüüd, ik bün weer de Harm un vandaag speelt wi Tomb Raider, so, oder Raider oder Raider, wie heet dat noch? Is ok egal. So, wo sünd wi hangen bleven? Ik bün jetzt hier op den Podest sprungen un will jetzt sehn, dat ik irgendwie dor achtern röverkaam. Kann ik dat, wenn ik wupp? Ja, dat geiht. Denn gah ik doch jetzt mal langsam na de Eck hen. Ganz langsam. Dorhen. Ik heff hier immer natte Finger, wenn ik so wat maak. So. Un jetzt wupp ik eenfach mal, jetzt maak ik dat eenfach mal so as vörhen. Nee, ik glööv, ik dreih mi en beten mehr. So, dorhen. So. Un en lüttjen Tritt torügg villicht. Nee, doch weer lüttjen Tritt na vörn. Doch beter. So, un jetzt wupp ik. Een, twee un röver. Zack. Ha! Bün ik goot oder bün ik goot? Oh, mi fallt in, ik heff dat nich speichert. Speichern. Jo. So, un wieder geiht't. So, ik hoop ja, dat ik in dissen Deel jetzt kiene, ups, na, vörwärts is beter. Nich kiene verkehrte Taste drückt. De tweete Deel is ja weer gehörig in de Büx gahn. Ah, hier geiht na boven hen, dat lett nu. Ja. Sünd dat hier extra grote Fledermüse oder wat? Schiet, ey. Ah, dor mööt wi weer springen. Oh, wie ik dat hasse. Immer disse scheiß Turnübungen, ey. Oh. Ah, nee, nee. Ah, schietegal, ik heff ja speichert. Ah. Nee. Kompass. Dor geiht ok noch. Irgendwo kann ik hier, genau, dor wull ik hen. Load Game. Jo, dor wull ik, genau, dor, de wull ik hen. Ik will ja nich weer von vörne anfangen. So, kiek es. Dor stah ik. Man goot, dat ik, ah, speichert ik, so. Hier, hooch. Hooch. Denn kummt hier üm Eck, hier kummt foort de Schiet-Fledermüse. Gott. Un jetzt gah ik mal langsam an de Kant ran. So. Een, twee, dree un. Jo, goot. Dat gung ja nich. So. Jo. Wieder geiht. Will ik so mal dat mal mit Anloop versöken. Is ja manchmal ok ganz goot, ne? Ja. So. So. Kiek es. Geiht doch. Fünf. Save Game, jawoll. Und weiter geht's. Wo dat woll weer henföhrt, ne? Wo is denn de Eck? Ah. Dor kann man hier immer von utgahn, wenn irgendwo 'ne Eck is, is ok 'ne Fledermuus. Aha. So, krieg ik op dat Ding. Hebel, nimmt de ok mal foort. Aha. Aver noch en Gang weer dor ja nich, glööv ik, ne? Ah, Mann. Ah, scheiß Asthma, ey. Nee, sünst is hier ok nix. Sünd dat so wichtig Dinge. Goot. Denn kann ik ja beruhigt weer rünnerklautern. Ja. De Avatar is seker bliede, wenn ik fertig bün. Oder is hier noch irgendwo en Hebel? Nee. Dann gehen wir jetzt mal wieder raus hier. Einmal umdrehen. Einmal einen Satz zurück. Fass holen. Wacht mal. Nee, dor boven weer nix. Ik doch, de is al. Un runner. Ha. Wo bün ik hier denn ankamen? Dat is aver nich dor, wo ik woll geern hen wull, oder? Oder doch? Dor is ok ja noch. Oh, wachte, wachte, wachte. Munition? Oder wat is dat? Kummt woll, ne? Ach ja. So, opsöken. Un vörsichtig hier henlopen. Kann ik dor hoochspringen? Ach, dat lett weer, wenn ik villicht an de Kante rangah un denn spring. Wat is dor ünnen? Nee, dor kumm ik gor nich an. Nee, kiek, ja. Oh, överleevt. Na, Gott sei Dank. Ah ja, denn bün ik ja nu ünnen. Dor liggt Munition. nich op den Mist. Oh, wo sünd wi hier? Ach, dor sünd wi weer. Dor sünd wi doch, bün ik doch richtig in dissen Tempelruum. Ik dach jüst al. Aver dor baven, dor is ok noch so'n Podest. Wo kummt man dor denn hen? Dat weet ik ok nich. Eerstmal weer trüch. Kann ik nich wieder trüch? Abwärts. Dor bün ik ja vörhen hoochlopen, ne? Genau. Un hier weer denn de Döör. De Döör, wo wi dör wüllt, oder wüllt wi hier nich dör? Hier is doch weer dat Waterbecken. Oder is dat en anner Waterbecken? Nochmal even rin. Ajo. Action. Hier drin is hier nix. Hier weer. So, kann mi mal even een vertellen, of ik Oh. Na goot. Heff ik nich seggt, ji sullen mit oppassen, wenn so'n Schiet kummt. Nu bün ik doch weer vörfallen. Nee, ha, no go. Oh, dat is doch Schiet. Na ja, goot. Sünd wi dor nu dat eerste Mal drop rinfallen. Un dat leet so eenfach, ne? De is nu aver ja nich ganz ofbraken, ne? Ja, dat versöök ik denn aver in'n nächsten Deel. Ja, wenn ji jo nu weer fraagt, wat maakt Harm, wat maakt Harm as nächstes oder, oh Gott, Harm, wat is dor denn weer maakt, denn kiekt jo den nächsten Deel an. Ik mag dor gor nich an denken. Bit denn, winke.